Zoo siab ntau na kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov pab nyiam kuv cov paj no na. Hnub no muaj sib ceeb thiab ces kuv kuj los kaim tau ib lub video me me, paj no kuj zoo nkauj kawg thiab, tuaj pub rau peb sawv daws saib thiab. Txawm tias kuv kaim tau nws tsis tshua zoo pes tsawg los thov nej sawv daws zam txim ntau rau kuv thiab na. Vim tias cov paj no nws kuj zoo nkauj heev, leej twg nyiam no los xav yuav ni no ho tias pab npeej luam rau kuv tau na yom. Tias yuav mus cog los ua keem los tej, tias yuav ua luam tej los kuj npeej luam rau kuv na. Kuv yuav qhia chaw rau nej tuaj yuav tuaj siv. Ntawm ni na, paj no zoo nkauj tshaj plaws, niaj hnub ces tsuas yog tias muag paj li no xwb. Tsheb los tab tom tuaj thauj na, cov paj no tseem muaj ntau heev na. Leej twg xav yuav xav ua luam ni los kuj tuaj yuav mus muag ua luam los kuj tau, hais tias xav yuav cog los kuj tau na. Paj no muaj ntau tsav ntau yam, muaj ntau xim tshaj plaws li na kwv tij Hmoob na. Saib seb nej puas pab nyiam cov paj no thiab mas, pab nyiam no ces ho fu rau kuv, ho yuav mus cog los kuj tau na. Paj no zoo nkauj tshaj plaws li os. Muaj ntau ntau yam na, puab muab nkeb los ua ntau ntau tsoom paj, ntau ntau hom ib txooj xwb los nws kuj tag ntau ntau. Yog cov loj loj cov laus no ces lawv kuj tsis nkeb na. Txeeg li no xwb, cov nplooj nws ib txwm yeej zoo li no na. Ho paum loj kawg thiab tab sis cov ni ces lawv yog cav tias tsiaj ces yog tsom xwm lawm xwb na kwv tij Hmoob. Cov me no ces ib txooj yog puas tawm ib ob puas xwb. Nej twg pab yuav xav yuav paj no los ho fu tuaj es kuv qhia chaw tuaj nej sawv daws tuaj yuav na. Zoo nkauj tshaj li os, nej sawv daws puas pab nyiam thiab kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus lauj. Cov paj no ces lawv puav leej yog thauj tuaj muag rau thaj tsam ntawm ni lawm xwb na. Ntawm ni ces tsis yog lub tshav ua lawm na, ntawm ni puab yog cov muag lawm xwb, tuaj fwj muag lawm xwb na. Hnub no los nag thiab ces kuv lub maiv kaim tau nws tsis tshua zoo pes tsawg na, pos pos fuab no nej sawv daws siab ntev es pab saib thiab pab ntsia. Nej sawv daws puas nyiam thiab puas muaj neeg nrog pab kuv nyiam cov paj no thiab? Rau kuv saib mas kuv kuj nyiam heev thiab na. Paj no muaj ntau hom heev na, muaj liab, dawb tuab si na, tsis yog tias daj los kuj muaj thiab, tab sis cov no zoo nkaus li daj tsawg kawg li, tsuas yog dawb thiab liab xwb na. Kwv tij Hmoob, nej saib paj nej puas pab nyiam thiab os? Pab nyiam no ces ho npeej luam tuaj rau kuv hais tias nej pab nyiam no na. Saib ne lawv tseem tuaj yuav paj ntau heev na. Cov no ces qis qis xwb os, cov no ces kuj zoo nkauj heev ua cuag li tej lub roob yam. Zoo nkauj heev na cov paj no, tab sis mas nws rau qhov tias lawv tsis nkeb, nws tawg ib hom paj xwb los kuj zoo lawm na. Cov loj los txooj loj no na tawg ntau kawg, paj dawb paj daj paj liab, tawg tau zoo nkauj tshaj plaws na. Tus kav no los kuj zoo nkauj thiab kuj loj heev, cov no ces lawv yuav tias ib li cas lawm xwb, cov no yuav yog ib tsom tawg tsawg los yog ob tsom tsawg ib txooj lawm na. Peb cov ces ntshe yuav tsis tau cov loj loj no mus cog na. Kwv tij Hmoob sawv daws yog tias yuav no ces tuaj peb yuav cov me me no xwb. Saib lub tsheb nws tab tom tau ib tsheb puv nkaus lawm na. Tseem tshuav ib lub ntxiv yuav rov qab tuaj thiab. Saib loj kawg, siab kawg, zoo nkauj kawg na. Hnub no los nag tshaj plaws li, tej ni nkos li nkos lawm xwb. Kuv los ib ntus no tsis zoo nyob kiag li, tham los tau txhawv qab kawg li, tham tau tsis meej nej sawv daws zam txim na. Tham tau tau pem rau nram tau meej tsis heev, tsis meej tsis pem heev os, sawv daws siab ntev pab xyuas. Leej twg nyiam yuav no los ho foom tuaj es pab yuav mus cog na. Cov no ces nqi xab xab yeeb thiab xwb, ib txooj yog 100 tawm 200 xwb na. Cov qis no ces puav leej 100 tawm 200 xwb ib txooj na. Txhua txhua tsob puav leej tag paj zoo ib yam, cov tias ib laij no ces nws puav leej tag paj zoo ib yam kiag xwb, ib thaj chaw nws muaj ib yam paj xwb na. Txawm tias tej no txawm tias tsis tuaj yuav los leej twg xav tuaj tias thaij duab tso xya ua si rau hauv ni los lawv kuj kam tag nrho na, tsis yuav txiaj kiag li. No ces tuaj tso xya ntawm vaj paj no xwb tsis yuav txiaj na. Tus Nkauj Npua tus nws tseem tab tom tuaj tso xya ntawm no thiab, tuaj xyuas paj thiab tab sis nws tuaj tso xya ntawm no los kuj tsis yuav txiaj li na. Ho nws yog tas tshav paj ces lawv pub tso dawb dawb xwb. Ua tsaug ntau na kwv tij Hmoob sawv daws, nyob zoo na. Hais li no xwb os.